Дьон сөбүлээн сылдьар маҕаһыыныгар Даайа Амма мороженое диэн сурук тута болҕомто киинигэр киирэн уочарат үөскүү охсор. Ордук оҕолор дьоллоохтор. Баһаалыста амсайыҥ диэн тылларынан утары уунуллар бэйэ мороженайын көрүөх бэтэрээ өртүгэр бэрт минньигэстик сиэн, амтанын туһунан санааларын үллэстэллэр. Атын баайы стаканчиктарын тохтор кудук потак башы атын башы Кирдэҕин сразу маны хайаалар. Тайыт во рту. Бэйбит үүппүтүнэ. Даайма үүтүнэ. Үүтүгүн еще баайымтана дьиҥнээх мороженай. Саҥаны тобулар уонна киллэрэр дьүккүөрдээх Петр Белолюбскай бу мороженайын үс сылтан бэттэх оҥорон атыылыыр. Билиҥҥитэ биир үлэһиттээх. Өссө кыаҕын ылара буоллар бородууксуйатын элбэтэн, атыытын көдьүүһэ улаатыа эбит. Былырыыҥҥыттан диэххэ бу эконом маҕаһыыннарынан иһин тарҕатан, сорох куорат маҕаһыыннара уже киирэн эрэр, иһин оттон объеммутун ылан эрэбит. Сотору атахпытыгар турукпут сотору сыаҕарыллыахтаах. Даайаматыгар. Петр бары толкуйун торумун өйүүр дьонунан төрөппүттэрэ буолаллар. Бүгүн эмиэ сүр тиэтэлинэн түбүгүн быһаара айаннаабыт күнүгэр аҕата ынахтарын сылгыларын көрө хаалбыт. 2002 сылтан манна Даайаҕа дьиэ-уот атыылаһан, сүөһү ас тутан, билигин бааһынай хаһаайыстыбалаахтар. Онон үрүҥ илгэни үрүлүтэн, ону сыа-сым курдук тутан, мороженай куталлар. Мороженайы аппарат ийэбит булан аҕалан уолум бэйэтэ тиийэн кэлбитэ инньэ промышленнай мороженица. Онтон бэйэбит үүппүтүнэн маны автодойкалаахпыт доильный аппарат онон ыан ыаммыт үүтүнэн астыыбыт. Таһырдьа ынах сылгы маҕырыыр кистиир, оттон икки хотонунан куруолук олохсуйбут. Дьиэлээх бэйэтэ да ахсааннарыгар мунаарар. Саһан кирийэн хаалаллар диир уонна хаптаһын анныттан соторутааҕыта эрэ төрөөбүт оҕону ороон таһаарар. Уонча хонуктаах ыйаҥардаах дуу кролик оҕото. Тириитэ, тириитэ эмиэ туһаатахха, тириитэ бэйэтэ халыҥ баай түүлээх, түүтэ сылаас таҥас оҥосторго үчүгэй куобах киҥнээх быдан бөҕө. Дьэ бу курдук уол аҕатынаан биир түбүгү сүгэн ходуһа кэмчитин кыһалҕа оҥостубакка сыспай сиэллээҕи хороҕор муостааҕы хай-хать сиэн күннэрин биллибэккэ аһараллар. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.